sušed. Добре здравє, сушед. Цо ти ту робиш, сушед? Та чекам оберачох. Гей. Нєшка нам оберачка. Крашнє. А покля нє приду, ходзме там ґу столу попиц дацо. Добре, сам да окапим шприц. Добре, шприц. А видзише ми же чуєм оберачох зоз шпиванку. Добре рано, обераче. Добре рано. Добре же сце пришли. Видзице же на младих швет остава. Вони ше дораз до роботи влапели. Але мушим вам я потолковац як то треба робиц. Слухайце ме добре. Чарне грозно нє мишац зоз билим грозном. А красне и єдно и друге охабяйце на громадки, же би ше могло ютре коштовац. И обавязно зберайце бобки по жеми, же би було цо вецей вина и палєнки. Дїдо, таке чарне? Гей, таке чарне, як твойо чарни очи. Могло би ше дацо єсц? Гей, могло, могло. Дзе ше нам ґаздиня? Идзи там по ґаздиню! Ґаздиньо! Дзе ше нам ґаздиня? Ту є, ту є, то ти винїци посадзели на бреги, та нє мож стигнуц так чежко. Добре рано, обераче. Добре рано. Вистали сце, дзеци? А нє баш. А огладнєли? Но то би уж и могло. Ево, пришли, стигну. А цо ви думаце же я спала дома? Та я вчас станула, мушела сом завишиц цесто за хлєб, та мушела сом натопиц. А цепла лепиня ту за фриштик? Но лєпши лепиню принєсли чи ище дацо? А яке лепиню? А у нас у Сриме ше чува и колбаса, и сланїна, и шупка. Шицко то ту у цеґерки поскладане. Гайде, само дакус, бо хлєб нароснул, лепиня горуца, пече руки. А ту сримска паприґа. влапела у винїци. Уж чуц дзвони зоз валалу. Идземе, нагуши паприґаш до нашого бикичу. Дзеци, позберайце цеґерки, грозно да нє останє при чокотох. Шицко позберайце. Айде, дзеци.